Diyos marin aga tabi sa nagubos, haligdi sa Shanos Farmhouse. Ngunya na aga, maduman kami kay Manoy Jun, itong amigo ko na igwaning po ning kay Mito. Kang magduman kaya ako nakaaging aldaw. Sabi ko, paborito ko yung bunga na yan. Kaya sabi niya, tatawan tangay ng pantanom. Kundi, mainiton sa panahon kadto. Pigtrain mo ko tang kalihon si Puon, kaya lang matagason. Mas kinagagamit na kami ng bareta, garo baga iminatadom sa daga. So, mga tugsok mi kaya sabi ko sa iya, pag nag-uran giraray, babalikan ko siya. Kaya, mo yan, paduman ako, tasubanggi kaya, nag-uran digdi sa muya. Kasyanan pati si kusog kan oran, kaya sabi ko, malumoy ang daga, malumho, kaya madaling kalihon. Igwa nga ako din daradakula sa bantang libod niya. Magayon naman nga ni si Puon, kaya sabi ko, sige na, ito na lang ko anong tano. Ngaya ngunyan, maski basa ang daga, masakiton pa din bungkalon. Ano? Balibasa nga ni intiro na nag-irarom so ugat kanita. Takula na kaya ning Puon. Pero successful man giray sa muyang pagbungkal ta. Naku ami man giraray. Kasyanan pala ang gabat kaniyo. Kan paulin ako, igwa ko nasa bayan na para tindang sira. Kaya nagbakala din ako ning turingan ta garon na imagine ko masiraman ining palumhukon baga ano tapos later on gagataan ko na lang tanganing masiraman sa muyang kakanon. Itatanong ko na iningon yan tanganing da maluyos ta patapatingon yan minauran minainit kundi pag nag-init itong grabing init talaga baka maluyos kayo ni pag nahaloy sa luwas. Habang nagkakalot ako ng daga, nagabot si Ate Matet, initong tugang ko na pangaduwa, nakakambal ni Ate Malin. Igdaran niya ako ng hinog na saba, kaya ako yung igwa kami ng merindala. Na paborito ko pa man din ang saba na pinarito. Ano, lalo pag itong hubal-hubal pa sa nata. Ang texture ba kaya pag pinarito mo, ano, ito medyo makunat. Tapos siguro yung mainito na kape, ay, masiramon talaga. Maraya talaga bot si ate, ngunyan igwa ko ning katuwang igi sa pagtanom kaning kuuning kay mito ta. Dakula na kaya ano halangkaw na. Excited na ako na magprito ning hinog na saba. Paborito ko yan ning maray. Sabi ko nga ni maski aral dawon gayo, di ko masawa ka ni. Gusto ko din kinang nilabon pero mas paborito ko ini yung pinarito. Lalo pag medyo raging-raging bagano, araw kaniyo na golden brown, tapos mainit, tapos siguro kaning kape. Ay, si Ramsa na. There's not a single time in my life that I wouldn't show my love for my dogs. Araw ganingon yan, ano, habang nagluluto ako, sige sana sindang ito garo pa charming baga sa luwas, ano, dahil ko matiyo sa idulukon. Permi ko sindang kinukurugos, kinakarga, kinakaulay, kapag mati ko, dyan sindan nagiging mas affectionate sa tao. Baga ako nagbaligig di sa pagluluto, nagbarasabon nga ako ta, para kapag ba ako ng ido kasubago, maasmod na pati. Ngunyan, papapaon ko na muna ining kalayo, ta kadakol pa kayang gatong. Nasalang na din ako ng tubig, tangani at sanigo ako ng extra hot water in case kaipuhan ko sa pagluluto ng samuyang pangudtuhan. Dahil ko na mahalat na maglipot ining bagong pritong batag. Maski mainiton pa, talaga nakakapaluso baga sa dila, ano. Minsan pati in one sitting kaya kong ubuson ini. Kailangan si Ate Matit mo niyan. Kaipuhan kong magtada, tanganing iwa kami ng pag-atubangan at tiyan. Hinahalat ko lang na magkuli itong tubig nga ning makapagkape kami. Tapos sa kaming magbirindal, kaya ngunya na atubangon ko naman ining saro pang pantanom. Dinang kaya ko ni Junjuning batag, ito bagang mas takula sa saba, tapos ang bunga niya malagkit na masiram. Di ko aram ko anong pangarang kang batag na niyo, di ko familiar sa variety. Igdila ko nakanamit kani, ayaw kong ibang nahiling kani sa ibang lugar na di naman ko especially sa Manila. Puro sa bang nahiling ko duman, mayong arog kaniyo na klase ng batag. Kaya sunoon ko na mag-igwa kaning variety di sa mga tanom ko. Mayo kaning makataos ako ning tultul na pangaran. Hindi ka kung isa-isa na pighapot ko mayo man day man ninda midbid ko anong pangaran sa aram ninda masiram na batag. Igamaning kalokohan si sa kuyang pinsan.
Ano nga yan? Binuto nga yan. So sa Roma na naputang ko, sabi niya, ako may nga binuto, nilusi. Whatever, ano man ang sa totoong pangaran, basta ang araw ko sa iya, masiram siyang kakanon, malagkit, mahamis, garo mas masiram ining gagaon lang pag hinog na kaysa iprito. Ta ito kayang nanamitan kong batag kaniyo na hinog, bigla abunan lang, gustuhon ko, sunuon ko, masiramon. Sa kadakulaan kanitong pag nakakan kaning sarong pidaso, burudal ka na baga, ano? Kung bastante talagang maribasog-basog ka na talaga. Uy, masiramang niluluto ko ngayon na pagutuhan. Iyon na ini itong turingan na daradara ko kasubago. Simple hun sana ang paagi ko ning pagluto kani. Tubig, asin, paminta, laurel, tapos lalang ko ning dikit na sugar, tanganing balanse ang lasa. Dikit na sukang kurat, tanganing igwaning alsom, tsaka medyo maharang kaya ito. Ano? Saka ko gagatungan ning makusog, tapos pag nagkulo, pabawasan kan kalayo, tanganing alalay sana ang pagluto sa iya. Tapos lulutuin ko ni sila og ng 5 oras, tanganing malumhukon talaga ang naging resulta kaniyo. Salamat po tabi sa indong pagdalan.